Agaal nukittuujussaaq. Taama siatikkusunngikkaluarnermi. Pisiniaraannisoortina. Oqalukkattarukku. Ai. Tak, tusind tak, Gerti. I lige måde, og god tur til et eller andet, Sjørabalu. Ja. Ikku, jeg elsker jer. Og så var det. Ape, eller Ape, Ape, uangalu, aap, aap. Bye. Qiasumaarnerpallarpunga. Qiaqqusaanannilu. Suu, qiaqqusaananni. Suu. Agaal nukittuujussaaq. Ai, tassami sapertaratta. Eqqaamannippaloqaatimmalu. Sumit. Qaana. Qaana, ullumi Siorapalummi ingerlassallutik. Qaamannit. Usorusarpigit. Timmoqaq. Naa, soorlu akornanniiginnartunga. Qaallattaavaangagooq, maqaasinarpungagooq. Taava angalanera tamaasa tassa taamaattoq. Maqaasillutik amigaatsialu. Uanga eqqarsaatinnittaqaaq. Til. Bogen til minnekager. Sunaagami. Atuagaq soorlu toqunissamut soorlu toqugama kissaatikka suut imaat. Suna kissaatigivakka. Praktiske ting. Bogen til minnekager er en gave fra den ene generation til den anden. Fra ven til ven, fra ægtefælle til ægtefælle. Assigiinngitsunik soorlu. Aal kissaatit imaattorlu. Allattorlu. Adresse. Forsikringeqarnerlunga. Sukina nakorsarivara. Soorlu ilaquttanut oqinnerussamut una quppaarujoornikku. Aa, forsikringeqarsimavoq illit forsikringit soorlu tamakkua. Tassa paasissutissat assigiinngitsut. Pappiaraatikka, min personlige papirer, sygeforsikringsbevis, sumiippat tamakkua taava allattorlugit uanga. Angerlarsimaffimmi niittut. Kisianni soorlu soorunami qallunaatut tulluussagaapput. Assigiinngitsut. Kisianni soorunami immersorsinnaasakka. Soorlu jeg vil begraves, soorlu ima ilisaarusuppunga oqaluffimmi sumi. Taava Hans Egede oqaluffia allannikuuara. Alasereerusutara allallugu taama pisinnaanngippat alla. Taava soorlu ilisaaneq oqaluffimmi pissappat ukua kissaatigaakka, taava soorlu uanga kissaatiginikuuara silagissumik ilisaanissara. Taava soorlu angalagaangat, tuneeraangat uanga silasiortuusarama, DM-eeqattaarlunga. Taava allannikuuara DM misissorluaqqissaassagaat ulluliitinnatik ilisaanissamut. Silagissumik ilisaarusukku. Nuannaarsuara toqqorpara uummatinnut. Taavalu taartup pissaanerullugit. Atiarannguaq ilisaamik toqqorpara uummatinnut tussiara. Tussiutaara. Naa tassani ilumikkiissutigersuataarartoq. Taavalu paninnguara kuisimmat aamma taanna kissaatigalugu ateerigamigit atiaqqama. Paninnguara kuisimmat aamma taanna tussiutigigatsigu. Imertunermut aamma. Taavalu taartup pissaaneruffia juullisiutaagaluartoq. Naa nuannaarsuara kuusoorlu. Taanna taammiusoq nuannaarlik ullorsiulerniarli qiimmattarlutik. Ila taammiugaluaraannilu qaamanermut taanna isiginnittariaaseqarnissaq. Pingaartittarmat. Guutip nueqqusaatassaq aamma sumiileqqulluta. Aarloritsinnikallaartut ulluassammat. Taalla imertunermut. Taava soorlu aamma naasut suut nuannarivakka. Taava allattornikuuakka. Taava aamma takorloorminernerussaaq soorlu. Illerfiup qaavani naasut suut. Sisimiutut tamakkuninnga imaqarpoq. Suorpassuupput arlaannik kissaateqassaguma soorlu Biibiliminngaanniit atuartoqassasoq. Taava suna linjia suut. Kisianni allaannarnikuuakka palasip tamakku aalajangissagaa. Taava kikkut ikiussamaarput. Allaamik allaqqagaluarput. Dødsannonce ifølge avis sumi. Kisianni tamakku uanga. Allattunngivippakka. Ajuku qallunaatut tulluussagaaneruuna. Taava aamma kravelleqassanersoq unnukkut. Puistatissaassussaaginnarlutik. Kravelleqassava? Tassa ilami uanga inuusuttuullunga nuannarisuugakku pistialaa. Kravellerusut kravellissapput. Neriuttuaannarpunga unnuk, unnuk taanna nuannersumik atorneqassasoq. Imatut aliasunnerinnarniunnatik. Nuannaartuunera eqqaallugu. Nuannaarniassasut. Soorunami immaqa artornassuaq kisianni. Kissaatigineraluaqaaq. Mine ønsker om gravesten, suli tamakku immersunngilakka. Eqqarsaat suli tassuuna killinnginnama. Rubiner, rubiniinnavik kuulterasaartoq. Alarmilersorlugu eqqaa tamaat. Taanna pikkunarnerpaavoq oqaluffinni kissaatit assigisaallu kisianni suli allannikuunngilara kissaatigigakku. Illerfiup matutinnagu innarta anaana atorneqassasoq. Meerannguaq pillugu. Sinittussaagama timera. Tarneq ingerlaqqittussaagaluartoq. Tulluartikka. Ujornaqaaq. Paarinnga qimannanga. Paarinnga anaanaga. Taanna tulluartikkatta tassa. Taanna atorneqarama taava. Matujumaarpallu. Tassa sinilerneq tassa aallartissammat. Takorloortarpara qissiakkat tungaanut innartagaanik. Nuannarisarnermik qissiakkat tungaanut. Neriuppunga taamaattoqarsinnaajumaarit. Taavalu aamma kissaatiginikuuara uani iliveqarfimmi naammassippat illerfia matoorneqarluni suna taama naammassippat. Suli iliveqarfimmi qimatsinnagu seqinersuaq inuulluarina atorneqassasoq. Tulluartikkakka aamma meeraallungali silattuussarigatta taanna erinarsuaq inukkooq. Jonathan Petersen taanna atorneqassasoq. Tussiutissat. Sorusutakka tussiutissat, suut tussiutigineqassanersut. Kikkut erinarsussanersut taakku nalorninannginnerpaapput. Qanga ingerlaannaq inississornikuupput taakku. Kisianni taava tussiutissat ataaseq taanna angajoqqaanut toqqagassanngortinnikuuara. Arlaat uanga marloqqarpakka taava ataaseq. Toqqaajumaarpoq aamma ilisimatinnikuuakka. Taava meerannguani inuulluaqqussutigit. Kammannguamik atussavara pigaara ilunni assut. Meerannguani pigitillugu taanna pigitikkakku. Takorlooruminartunnguutillugu. Meerannguamik uummatinniittuaannarmata aamma nalunnginnakku meerannguamik aamma uummataaniittuaannassallugu. Taanna pigaara ilunni assut aanngaannavianngilaq. Aanngaanngisaannartussaagami asanninneq taanna meeqqat. Qanorluunniit timeraqimakkaluarukku asanninneq taanna uumajuaannartussaagami. Taamaammat tulluartissuariarlugu. Assakkut tigoqqullunga inuunerlu naallugu maannamut ilagiuaqqullugu. Taakku anersaakkut asanninneq taanna kipinngisaannartussaammat. Asanninnera meeqqama uummataaniinnaq. Taanna tulluartissuaq taava tassa. Taanna kammannguamik atussavara kissaatiginikuuara. Taava aamma allanik ilaqarpoq taava naggaterpiaatsigut aamma qujavunga. Taanna atorneqarnissaa kissaatiginikuuara kinngutinnguaralu kinngutiginerpaasara nukissaqassapput suulortuliullugu. Juusa. Atorneqarnissaa kissaatiginikuuara. Taallaat imartunermut tassa qujaniutigalugu. Inuulluaqartarnerat oqaluffimmi inuulluaqqusinermi naggami qaniuinermi. Qujassutitut tusartikkullugu. Upperivara peqataajumaarami nammineq. Oqaluffimmiuukkumaarami taarnera. Taanna upperivara. Pikkunartarpoq kisianni aamma qanoq pinerpoq nuannerluni. Tassami una inissinnikuupput tamatta minitaqaat ingerlavipput tassa taannaavoq. Tamatta toqusussaavoq. Nuusukkutta meeraagut inersimasugut utoqqagut tassa ingerlavipput ataasiugut tamaasa. Taamaammat soorlu kissaatikka uanga taakkua nammineq qamani pigisakka piviusunngortikkullugit taamaattumik taamatut piareersaassiornikuuvunga. Artornarfeqartarpoq kisianni aamma qanoq pinerpoq nuannerluni tassami. Soorlu imaannak, tassami immaqa aamma taava nalorninartoqannginnerulluni qanigisani ilaquttani imaluunniit qanoq pisoqarnissaa. Ajunngitsumik nuannersumik ingerlaterujoorpara. Soorunami pikkunartarpoq. Kisianni innersuunnaqaaq taanna una atuagannguaq Bogen til mine kære. Martaippassaan igaamu kusinnersuaq. Tippatsinnagit. Massakkut tassanngaanniit aallaammasiusallunga. Aamma nukakataasakkami qanoq. Unnuaq anniarujorujussuarami assut. Taava anniarnikuungaarami massakkut soorlu anniarsimanangajaasiit. Tassa annianngilaarninni attorsinnaasakka attorniapallattarakku taamaanngikkaangat innangarujoortarami anniarujooraangama innaqattaarlunga ingittaqattaarlunga pisarama. Taava massakkut nikorfalaarsinnaanani makkua isumagipallu. Qanoq? Tassa den månedlige pension 2018 er fastsat til 5.263 før skat. Taava ukua isertissimagikkakku taakaniatigut. Takussutissaqarnani suminngaanneernersoq kisianni tassa ilimatsaatiinnarpara taakku katersuiniunneqarneq. Taava una før skat, skatterneq suli, skatteruimmi. Ussuk kisianni ima annertutigisut ikisimapput, kontonut. 5.200 ikisimapput. Kisianni før skat taava allagartaa aajuna. Pension paragraf 17 højeste. 5.263 ilanngaateqartinngilaat naluara sooq. Immaqa qaammammut 8.000 immaqa sinneraangat aatsaat ilanngaattaraat. Asuki, qanoq innerpoq. Taavalu meeqqanik aamma pisertakkakka aamma millisissimariaramikkit. Taanna tupinnatsiarpoq. Ullumi sianeraluarama sunaaffa ullaap tungaanut oqaluunneqarsinnaasut. Aqagu ullaaq sianerumaarpunga. Unnuaq anniarnikuunama sinerujussuarama aatsaat ulluaqqaangillaraa iterama. Ilanngassapput. Naammagatillu. Naammagatillu. Husleje tassa 6.050 kronertarpoq. Saniatigut innaallagiaq cirka 800-900. Taavalu internetsimik 600. Ininni atornikuusakka aningaasat 3.400. Cirka 11.000-imiikkama qaammammut aningaasartuutit. Taakkununngaannaq saniatigullu inuuniarnissaq. Taakku peeraanni suli 6.000 nammineq akilertariaqarlugit. Qanoq inuuit, ammiga? Ammigarpoq qujanartumik katersaqalaarama. Katersannguakka tassa taakku sipaaqqissaarlugit. Taavalu aamma kulturprisinnannikuunini aamma taakku iluaqutigivakka. Imaattoq. Akiligassanik assigiinngitsut tunngasut. Tassa aningaasaatikka allanut tuniorput akiligassanut, akiligassanut, akiligassanut. Kisianni soorunami Sinninnguineq aningaasassaqartillugu meeqqallu nuannisarniartarpugut hyggerluta, kafferluta, imaallunga aningaassuseq aporfigissanngilaq, nuannisarutta pingaarneruvoq. Ippassaq lægesamtalerama tallimanngormat scannertinnik pillugit oqaloqateqarama. Taava nakorsaq eqqarsaateeqqunikuugamiuk terminalbevillingimik pissanerlunga, pisariaqartinnerlugu, taava tassa eqqarsaatigilluariarlugu nangaananga aalajangerpapperusullunga. Soorunami taanna terminalbevilling sakkortusinnaavoq, kisianni tassa imaappoq ikiorserneqaqqissinnaanngitsut toqumullu ingerlasut. Taanna pappilia pigisinnaavaa taava kommunimut assigiinngitsorpassuarnik ikiorneqarsinnaallutik. Soorlu assersuutigalugu nakorsap uppernarsarpaa Iita katsorsarneqarsinnaanngitsumik napparsimavoq, ingerlavialu sumut, tassami. Aamma ukiup affaata iluani tassa uumasinnaasaq. Soorunami assigiinngitsunik ajorput, ilaa sivisusarput, ilaa sivikinnerusarput tassa. Inummiit inummut assigiinngitsoq. Kisianni taanna malunnarami timera sanngiilliartornerani nammineq ulapissinnaajunnaarami illup iluani. Errortalereqatarsinnaasarpunga kisianni qasuerseqattaarlunga, kisianni støvsugerit asaanerillu tamakku artulerakkit. Taava taanna terminalbevilling atorlugu kommunimi ikiorluarneqarsinnaavunga. Soorlu eqqiaassunneqartalersinnaavunga. Taavalu assigiinngitsut illup iluani atortut pisinnaanngussavakka, assersuutigalugu ima rullatorit, ima issiaviat uffarfimmi ingillunga uffarujoorsinnaallunga. Imaluunniit siniffik maani angerlarsimaffinni, uanga siniffik tassami eqqisserusukkama angerlarsimaffinni. Taava siniffimmi tassa tunineqarsinnaallunga. Tassa taanna pappilia taassuma iluaqutigivaa, una assortorneqarsinnaanngitsoq pappiliaq nakorsatsiugaa ikiorneqartariaqartunga. Taavalu aamma qanigisakka piartorujoorninni una pappilia atorlugu 40 tiimit akissarsiaqaannarlutik najorujoorsinnaavaannga paaralunga nakkutigalunga. Taavalu hjemmesygeplejerskimi aamma ikiorserneqarsinnaallunga. Suna pappilia isumalerujussuuvoq. Taama. Inuit perumaarpara. Tamatuma una miaa nakorsaq kukkussanerpat. Suna? Restlevetid pillugu. Nå, ilaa. Januaarimi aamma oqaramik cirka halvt år sivisanerput. Kisianni qaangerpaa. Kisianni qaammat qulingiluassaavoq. Taava una tassa pissanganalaarpoq. Kisianni aamma nakorsap nersualaaqaanga inuuneragooq nammineq tallisarujussuarakku. Una nappaa akuerineratigut, nuannaarnikkut, inuunerup atorluarneratigut. Taamaattumik soorlu ussersuusiortaliminik uaniittussaagaluarlunga massakkut inuunera uanga ima tallisitsigigakku. Tassanilugu takutippara qanoq aamma nappaat inooqatigisinnaanera, qanoq imminut sivitsorsarsinnaaneq. Taanna nuannaarutigivaa nakorsap uangalu. Tassa taamaammat oqarfigaarpara nuannaralugu inuunera atorluarakku. Misigisassarsiorlunga, misilittaallunga, nammineq ujartuillunga, utaqqiinnarnanga taakku qanoq iliuuseqarnissaannut, allatigut nammineq iluaqutaasinnaasunut ujartuillunga, tassa taanna nuannarivaa. Tassa sunniuteqarpoq tassa qujanartumik. Tassa taanna sanngiilliartornera malunnaraluaqisoq, qasunaraluaqisoq anniaannavilluni. Kisianni suli qujamasunik takkuttuarpoq. Massakkut anniarpianngilanga qujamasunnerujussuarmiippunga. Naak sinneri anniarujooraluarlunga anniaannaavileraangama kissaatia ataasiinnanngortoq tassa eqqissinissara. Sinilernissara iteqqinnanga anniaataarullunga. Taava kisianni anniarunnaaraangama imaluunniit sinilluarsimariaraangama qasuerlunga inoorusussuseq pigeqqilertarpara. Nikerartorujussuupput. Suna tamarmi silaanni nikerartorujussuuvoq. Kisianni qujamasoqaanga tassa ikiorserneqarluaqattaarama. Hospiceqarnissaa pisariaqarluinnaraluarpoq. Maani nunatsinni. Soorlu assersuutigalugu massakkut soorlu nukillaariartornini inigaartulerpara eqqiluisaarnissara suliassaq illup iluani. Taava suli nukissaqalaarnini soorlu tunerusussinnaaluarpara inigaa qulakkeerlugu qularnaarlugu qimallugu. Taava hospicemi angerlarsimaffeqalerlunga piartorujoornini. Illulerisariaqarnanga assigiinngitsut eqqarsaat nipaatsumik eqqissisimasut. Kisianni tassa kissaatiginikuuara uanga maani angerlarsimaffinni tassami hospiceqanngimmat piartornissaq. Kisianni aporfianianngilakka tamakku aningaasat. Aningaasat asanninnerunngillat. Ajunngilaq asanninnerup nukissamik tuniorarumaarpaanga. Du må meget gerne tage en højere, du må sige. Pisiniaraanni soorlu. Tulleriiaatsinni nikorfanngaarneq sapertarami sivisuumik. Illerfissarsiutileqatigiinneq akiliiartussuuvoq. Qujassutissakka amerlaqaakka kikkunnut tamanut piartumik qanigisanik.